Оқушылар, biz bugün Резида Валиева ijadını öğreniriz. Резида Валиева Tatar yazıcısı. Onun bik köp şiirleri türlü tillerge tercüme etilgen. Biz onun bugün sizinle bir şiirini tınlap ketemiz. Kazanım tuğan kalam. İdil yılga buyunda kazanımda tuğanmın. Güzel kazan tuğan kalam. Bik bäxetli şuňa min. Kazanım şul, kazanım. Güzel kalam birginem. Nurlı da sin, jırlı da sin. Газиз туган жир. Переводы на разные иностранные языки. А я вам хоть на русский, хоть на английский могу перевести. Вообще легко. I was born in Kalin, along the Volga River. My native Kalin is beautiful, that's why I'm very joyful. Oh, my cousin, beautiful capital, the only one. You're radiant and you're singing, you're the only Mahansa. The pink sunset is setting, the dawn is waking, white houses are bathing in the morning light. Volga River coast and its glory, its waves and their story. The seventy makes me so much noise, all over the Volga River coast. Oh, my cousin, beautiful capital, the only one. You're radiant and you're singing, you're the only Mahantown. На берегу реки Волги, в Казани я рожден. Прелестная моя столица, тобой я упою. Казань ты моя Казань, прелестный град столичный, сияющий, поющий, единственный мой близкий. Алые закаты тонут, рассветы просыпаются, купаясь в первых лучах солнца, белый город возвышается. Берег Волги живописный, вот волнение ее, шум их слышен громогласный, сабантуй во всем причастен.